ใจน่าลงเป็นกิกลังปนไวรัสอากิสุกังดังเป็นอจอกเปียร์เทอดังลงปูทอดล็อกดาวน์บีจีพันอังริงเทปิกขังจามันจาก police station की पारलो इकोय इंगतिया रोंग अलोंग हेम कोंगलोंग कचिंग कोय Sar ika rong along cluster of block sport made a program angdung kiti ninia pharman mission pen ke paman po China ลงเป็นกิกลังปนไวรัสอากิสุกังดังเป็นอจอกเปียร์เทอดังลงปูทอดล็อกดาวน์บีจีพันอังริงเทปิกขังจาลาซอนซีเกดัมตังสุริหินีระคริสเซอร์เก็บอันิงกันCOVID-19 ไวรัสอสนทักทักสีสุริหินีระอิงกอยระพอนิงกันปูทอดเพเรมิเมอไวรัสอเมน hmpv ไวรัสนิงกันพออภิษปูทอดเพเรมิเมไวรัสกิกลังปนไชน่าลงเรียลง hmpv อไวรัสกิสุกังดังปาร์ปิกะจอhospitalลงซีกะจิลังจีอาเฮมาลงตากิสัวอาตุมอภัยkeบัดปิกะจอลักมุนิตกิเทียภัยดุปิกตังโลสนสีอินเดียลงเรียลงตา hmpv อไวรัสอากิสุนางอิงดังบอมตังโลนอนามัดลงพออิสเตดอลง hmpv อไวรัสอากิสุอเมนกลางปนละเป็นบังคริพอตุม hmpv อไวรัสอากิสุลงปนโลละสนสีมหาราชตรกุจราตอลงบังพอเวสต์เบงกอลKarnataka, Tamil Nadu, Puducherry along bangkit hom lapen non amat Assam along ria longta kichengsi inut ningkan kep also aphan hmpv avirus akiso long pon lo pusi ANI news channel along Dr. Atumahin pen pachini pon lasikadu kavita bangso kiso aphan kaching rai nangji ilitum kedo kithak ing theorjer lapen munit hijan angbong kedo kachi hilo nangji lapen sabon penri ka charsam edji aphanta minute isi an charsam ponangji news desk report public tv Karbi Anglong Manja police station ki parlo ikoy ingtia rong along hem konglong kaching koy lason si kedam tang ar koy ni phai krepli adap por phai kebra chite ma por malam silong pen ke bang bama hem konglong kuhima anathu kedam ji pura kamek I pen a jok habit anathu pasui chok kaching koy pheda hem konglong number laki NL01 CBO 662 Abirta ke tong bama hot an ki Kithi ke jang avelang tong sikor pen manja police station atum kaching koy dim an pali dun pen areng hu ki so tum phan manja primary health center along si selang pon bomla news desk report public tv Karbi Anglong Ingding paroi sira kripli NKBA pen ningkan isegamai pika chingrum chengchia prang adim an kahumri dam arkoi ni phai kripo arnikang samalom pherang ke tum kahumri dam laki nihang Karbi Baptist Association thi hek pen NKBA ningkan isegamai pi difu hidi sajer amondulia longsi arkoi ni phai kritrok pen kriser kep ana pharman mai pi paduponji lapen bangso along DLBKA President pen pachini pon laki penap ni phai kri trok pen ingdeng pharoi sira kripli NKBA amai pi pangcheng pon pola pen kadu kawe atuma phan tami tirika ma hin pen phapon lo lapen ar namalam ki banji atuma men laki Rev Solomon Rongpi Rev Tenson B lapen Rev Dr. Anderson tok bi atum pen si than ponji lapen laso mai angbong thang ke deng ke phan kavedet ji aphan si Karbi Anglong arat atuma phan chuning ripon lapen kangkir kanghap kavedet ji aphan lapen det homoisa misen meet kelong ji aphan si kadu kaviara atuma phan chuning ripon news desk report public tv Karbi Anglong
kadok abe Karbi Anglong arat doan apan kiru pipar pig lo ini ni tum dak hidi sajer amonduli long itum dak nkb pharoi sira krip plia phong ningkan sek amai pi kecak ya panse ni tum dak pendel la pen itum dak decorate kadok abe kam pini pen itum penanarji ding pen claim si non tangi dok dok ason lo la pen penap pen dilitum la bangso pharoi sira krip plia phong ningkan sek amai pi nkb amai pi ni tum pangcheng po tarik kret rock pen tarik crazer cap an nasi Karbi Anglong arat doan phanta ke pachini dun lam thegla pen lo thegela so mai long Karbi Anglong arat doan tum tame ke kroi rapet akorte la peningir ahi khok atum andame na je tongnun pe je phansi nilitum dak tirikam ahin pen kadoi phanta me chup hapon lo la pen pardame la bang so mai sek nilitum dak arnam lam ke thanjia phani tum ke chup hapon do reverend doctor Solomon Rongpi lapen tuma Reverend Tenson be lapen Dr. Reverend Anderson Tokbi alang letum penajoksi laso esek arnam phan kero mate arnam alam hei ni tum phan than pachini ponji asilaso amai esek angbong thang ke bank ke phan ka je phansi Karbi Anglong ra don phanta chuning rilo ke bon kang kir pen lapen den thomoi sang bong antame me sen met ke longe phansi pini nilitum don arat phanda me ka chuning report tangte la Karbi Anglong kon nia church ni la subtak bang kon ni tum la so church non ni tum dak la so mai sek ni tum ka chingrom ni dak nkb dak Karbi Anglong monduli bangke pharoi sira monduli kret rokando monduli pharoi sira monduli kret rokara tum dak wangsi arnam phan kiru karchu anong be thepor enpo tangte nangli tum la so chingsiang ko kilam kedam ko san ni nang tum la dak pendal ki kim ben singlok dak la so hidi sajer baptis song tumhan nangke receive lang la so thak nang tu penam thi sabso nili tum la so mai ke pichun ponja phaneli tum la dak dlbk di phulongri baptis kachalang kaching ruma mai pen sini tum la bangso amai ni tum hospon lo la pen adima bang ke dak hidi sajer amonduli longsi ni tum hospon lo la pen dak kadok abia kam ke claim ke ni tum la dak monduli crazer cap la pen fellowship ko raisi kajalang amai pen sin tum monduli tin pen wangsi la dak so serwok nang claim do la pen la somai ke pichunye phan tangka poisa ta me ni tum la monduli crazer cap la pen fellowship ko raisi kaching room pen ni tum amonduli tin pen asap sap na so amai ke pichunye phan ni tum kacharap kachitu pen si ni la so amai bangke pichun pon Sar igarong along Cluster of Block Sport Made a Program Angdung Kiti Ninia Parman Mission Pen Kipaman Po Lason si Arkoi ni Phai Kripo Arni Cleared Up Club Pen Sar igarong Pathua Klamalong Kibi Pon Block Level Sport Made Surihinira Inkoira Po Angdung Kiti Po Block Level Sport Made Laki Nihiru Yuwa Kendra Difuatum Kaping Khada Tengsi Ninia Parman Mission Pen Pachun Ponlo labang so ajai mek along kibi pon laki pin so atuma phan pharoi si mita race sprint ke kat kachibai long jump badminton lapen volleyball lapen soar lo atuma phan kibi pon laki pharoi si mita ke kat kachibai ruset kachibong lapen kabadi bangsong dongkitia mai along aluhi sarpua man pen Anthony Tiso Kongchun bang KSA Hamren Regional Committee Lapen Provincial B Organizing Secretary IC Bitung HRC Homson Teron President KSA Jengkha Head Branch Lumta Kro Than Bang Dynamic Vidya Academy Lapen Hemo England Cleared Up Club Abidi Sar Atum Aluhi Aman Pen Chitong Lunsi Mayardi Pidun Aluhi Sarpoa Hinpen Cleared Up Club Surihinira Inkoira Po Akilendar Sitami Ingputeka Aluhi Sarpo Lapen Kachopa Aluhi Atum Arideng Pensi Kapatu Ke Hayatuma Phan Nong Eron Tikang Si Mayardi Doklong Pen Pajut Ponlo Cleared Up Club Amai Puvel Son Ingjai Lapen Kong Chunbang Bishop Timungatuma Hinpen Mission Pen
block level is born mit surihinira inkoira po sar igarong along kapachuna po labang so program along ong dung kachipati do na tumdo ana phanta kachuro lapen aning kang sam chipaklang po. News Desk Report Public TV Karbi Anglong.